Дменисы хъӕуы культурӕйы хӕдзары ауагъдӕуыд Цхинвалы районы ногазон заз бӕласы бакӕныны церемони. Уырдӕм ӕрбатымбыл сты районы хъӕуты сывӕллӕттӕ сӕ ныййарджытимӕ, районы къухдариуӕгад ӕмӕ ӕндӕр уазджытӕ. Бӕрӕгбонон концерт бацӕттӕ кодта районы культурӕйы хайад. Хайад дзы райстой Ирыстоны сгуыхт артист Саппиаты Залинӕ, эстрадон зарӕггӕнӕг Кристина Гогинова ӕмӕ ӕндӕртӕ. Хуссар Ирыстоны эстрадӕйы минӕвӕрттӕ бацӕттӕ кодтой сывӕллӕттӕн ногазон инсценировкӕ. Ӕрхуыдтой алыхуызон аргъӕутты хъайтарты, ӕвзонг чызг зымӕджы, митын чызг, митын дада, хъӕддаг цӕрӕгойты ӕмӕ тӕппуд тӕрхъусы. Уый сау бирӕгъ афтӕ фӕратӕр-батӕр кодта, ӕмӕ йӕ чысыл удӕн тӕрсгӕйӕ ӕххуысагур балыгъд бӕрӕгбонон мадзалмӕ. Бирӕ ӕрлӕу, цӕмӕн хӕрыс тӕрхъусы? Федтай? Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ногазон бӕрӕгбонты тыххӕй арфӕйы ныхӕстӕ загътой районы разамынад. Фыдӕлтӕй баззад афтӕ зӕронд сывӕрзӕрӕгнын асадзаминаг баззад. Бирӕ-бирӕ азты нӕ низӕй, нӕ мастӕй байрӕзут, бахъомыл ут, Ирыстон нӕ ныфс тыхсат, йӕ саулӕвар кӕнӕд. Сафионӕн бузныг йӕ командӕйы. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын ӕмӕ мемӕ сразы Мадзал рацыди тынг цымыдисон ӕмӕ ноджыдӕр бузныг Чидӕриддӕр командӕйы сты. Районы цӕрджытӕ ма арфӕйы ныхӕстӕ загъта Дменисы хъӕуы культурӕйы хӕдзары директор Икъаты Ануси. Мӕ бӕстыл сабырад суа, нӕ дӕм миры мидӕг, хӕст куы фӕд куыд фӕуа мӕ хӕст куыд сынала. Ма кӕн ныййарӕджы зӕрдӕ фӕриссӕд, сӕ хъӕбултӕ сӕ хиуды фӕндиаг куыд ӕрцӕуой мӕ тагъд рӕстӕг фехъусӕм уӕлахизы бон. Мӕ сымах та ног азы хорзӕхтӕ уӕд! Сывӕллӕттӕн ауагътой алыхуызон хъӕзтытӕ, зылдысты заз бӕласы алыварс, зарыдысты ӕмӕ кафыдысты. Районы аивадон хореографион къорд сыххӕст кодта хонгӕ, хӕххон кафт ӕмӕ симд. Митын чызг дӕр бахъӕлдзӕг кодта сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ зарӕгӕй. Уый фӕстӕ чысылӕй стырӕй бӕрӕгбонон концертмӕ ӕрхуыдтой Митын Дадайы. Йӕ фӕлгонц ын ӕнтыстджынӕй сыххӕст кодта республикӕйы аивӕдты сгуыхт архайӕг Санахъоты Сослан. Митын Дадайӕн сывӕллӕттӕ радзырдтой ногазон ӕмдзӕвгӕтӕ. Наступает Новый год, все об этом знают. Идет Дедушка Мороз, принесет подарки. Славный праздник Новый год будет самый яркий. Уый фӕстӕ зазбӕласыл ссыгъдысты бӕрӕгбонон цырӕгътӕ. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон».